الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Manga taymanghud namu' agama Islam, yari na isab kitaniyu ha adlaw ini. Magpatumtum-tumtum kitaniyu sin karna' sin agama Islam, karna' sin agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. In topikun natu' ha adlaw ini, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, pangayuan natu' hikmat dayn ha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amuna in pagtawagun birrul walidaini. Asal manga taymanghud namu' agama Islam, atawa in di' katu'niyu na wayruun nila na napansin bang biya' diin in halga' sin maas, labi na in ina' di ha agama Islam. Karna' in agama Islam, manga taymanghud agama Islam, hinduan kitaniyu sin kahalgaan sin maas. Wayruun kaw makakita' biya' sin agama Islam in paghindu' magtaat kaw marayaw pa maas mu labi na hi ina' mu. Sarta' in Allahu Subhanahu wa Ta'ala, biyayta' sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala in kahalgaan sin ina'. ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن. Laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na sabunnal ha manga manusiya' diyakan namu', ha manga manusiya' wasiyat namu' laung sin Allahu Ta'ala, in magmarayaw sila ha duwa maas nila, وحملته أمه. Iban hi ina' niya laung sin Allah, diya siya dayn ha wahan. Unu in pagiyanun wahan, manga taymanghud agama Islam, in wahan ini taymanghud kahinaan siya. على وهن, dayn ha kahinaan laung sin Allah, harap madtu pa kahinaan. Hangkan nasubu in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "Ya Rasulullah," laung sin hambuuk rajul ini, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah," laung niya, "من أحق الناس بحسن صحابتي؟" Laung niya, "Ya Rasulullah, hisiyu dayn ha manusiya' in amundahun ku siya maglumbang panun sarayaw-rayaw?" Laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, "أمك, hi ina' mu." "ثم أي, hisiyu pa ya Rasulullah?" Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "أمك, hi ina' mu." Pag'ubus, hikatu iyasubu niya, "Hisiyu pa ya Rasulullah?" Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "أمك." Pag hikaupat, in agi kaniya sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, "ثم أبوك." At in hikaupat laung sin Nabi, ama' mu. Mayta' yadtu? Laung sin manga ulama, manga taymanghud agama Islam, hangkan bayta' sin Allah, حملته أمه وهنا على وهن, diya siya sin ina' niya, laung niya, dayn ha kahinaan harap pa kahinaan, pasal laung sin ulama, hangkan kiyabtang sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam makatu in ina', pagtaatan, pasal in ina', laung sin manga ulama, ha manga marahil stages na ra kita sin ina', laung niya ha three stages kita diyara sin ina' ta. Naam, in sigpit sin magburus, manga taymanghud ha agama Islam, in ina' ta kailu, mabaya' sila kumulang-kulang, kumulang marayaw parasahan, ha waktu ini kita ha lawm na pakandangan sin ina' ta, magtagna' na inut-inut in kasigpitan hi ina' ta. Subhanallah. Sampay hi ina' ta di' na makatug marayaw. Hangkan laung sin Allah, وهنا على وهن. Di' na sila makatug ha marayaw, ha lawm 9 buwan diyara kita hi ina' ta. Di' agad makapanaw marayaw, di' makakulang marayaw. Minsan hi ina' ta mabaya' kumulang marayaw, dumayaw in parasahan. Atas bang kalagihan kumid. Kumid siya, mamansadja siya, makakulang marayaw pasal ha waktu yaun-yaun kaw diyara hi ina' mu ha lawm sin tiyan mu. Subhanallah, in Allah subhanahu wa ta'ala piyatumtum kita sin kasigpitan hi ina' ta. وهنا على وهن. Sa sabab ini manga taymanghud namu' agama Islam, ha zaman natu' ini pasal sin pagsud ta sin manga kahalan, sin manga adat, iban manga akhlak, sin manga satru'. Na di' ta na kahatihan in kahalan bang biya' diin in lupa sin pagtaat natu' maas. In panghati natu' pagtaat ha maas, in kahalgaan sin maas, biya' sin pamahalga' sin kikita' natu' ha manga TV, biya' sin promote sin manga satru' ha manga TV. In yan tuwan bukun biya' yan in real pagtaat ha maas. Amun katumtuman nila in maas nila, magbidil sila card laung niya ini, laung niya Mother's Day. Ini bukun tuwan ha agama Islam. In agama Islam diyakan kaw, piyatumtum kaw sin Allahu subhanahu wa ta'ala in kasigpitan sin ina' mu. وهنا على وهن, laung sin ulama, ha lawm 9 bulan kaw diyara hi ina' mu, ha lawm sigpit kaw diyara hi ina' mu, pag'ubus laung sin manga ulama, ubus pag-abut mu laung niya ha pag-anak, in landu' in sigpit agad hangkan na in babai bang sila magkamatay ha pagkaanakan, bilang sin Allahu subhanahu wa ta'ala in sila manga shahid. Naam, pasal in sigpit sin mag-anak. In sigpit sin mag-anak, amura in makaingat in kahalan sin ina' natu'. In yan in panghurmat sin Allahu subhanahu wa ta'ala, manga kababaihan. Hangkan naabut biyutangan sin Allahu ta'ala in Suratun Nisa. Bat katumtuman natu' in kahalgaan sin manga ina' natu' iban manga kababayan ha time sin manga jahiliya way halga' sin babai. In babai pagbihun, in babai ari-arihan ubus bugitun, bang di' na kalagihan rejecton nila biya' sapantun panyap. Sa' in Allah Subhanahu wa Ta'ala piyatumtum kita in halga' sin babai. Hangkan naabut tiyurunan sin Allahu Ta'ala awn pagtawagun sura, Suratun Nisa. Biyayta' sin Allahu Ta'ala in kalabbihan sin manga ina' natu'. Naam, asal in manga ina' natu', amuna ini in giyuan natu' pakandangan sin ina' natu' in sigpit. Ha kasigpitan di ha kita 9 bulan. Pag-ubus hikaruwa kasigpitan laung sin manga ulama, ha pag-anakan sin ina' natu' hangkan bang sila mawapat ha waktu yaun shahid sila bilangun sin Allahu Ta'ala. Na manga taymanghud ha agama Islam, ini katu', وفصاله عامين. Ubus pawiningun pa kita sin ina' ta, paduruun kaw in sakit hadja dumuru' kaw ha duru' hi ina' mu, 2 tahun ipatun kaw sin ina' mu. Subhanallah, nakapakain na in manga yadtu manga taymanghud namu' ha agama Islam. Nakapakain na in amun pagtawagun natu', amun pagtaat natu', ha maas natu', pagmarayaw natu'. Hangkan in Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hambuuk waktu nag-lecture in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pag-abut niya, pagtikang niya pa mimbar, nakatu siya timikang. Ini karuwa tikang niya laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amin. Naasubu siya sin manga sahabat, "Mayta' ya Rasulullah, imiyan kaw amin?" Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, إن جبريل عليه السلام، عليه الصلاة والسلام، عرض لي. Piyakita' niya kāku', فقال بعدا لمن أدرك أبواه للكبر. Laung sin Jibril, بعدا لمن أدرك أبواه كبر عنده أو أحدهما فلم يدخلاه الجنة. Ya Muhammad, laung niya, layu' kaw ha manga sila amun iyabutan nila in duwa maas nila, sarta' in duwa maas nila wayruun nahinang sabab hikasud nila pa surga', layu' kaw kanila. Laung sin Rasulullah, amin. In maana sin bu'da dindi, lumayu' na siya dayn ha rahmat sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan laung sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, kabakan mu in surga' dayn duun ha babaan sin kihi sin duwa maas mu, labi na ina' mu. Bukun tuwan lungkarun mu, bat kay, karna' in pagiyanun yadtu sin Nabi, magtaat kaw ha duwa maas mu, labi na hi ina' mu. Subhanallah. Hangkan na ikaupat bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ثم أبوك. Ubus laung sin Nabi ama' mu. Na manga taymanghud ha agama Islam, biya' yadtu piyatumtum sin Allahu Ta'ala. Sarta' bayta' sin Allah Suratul Isra, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه. Laung sin Allahu Ta'ala, diyaakan namu' in manusiya', diyaakan kamu sin Tuhan niyu Rabbul Alamin, na way pagtag-ipunan niyu bat malaingkan Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Pag-ubus iyatap pa sin Allahu Ta'ala. Pag-ubus mu magtaat pa Allahu Ta'ala, in kahalgaan sin maas, in waw di laung sin manga ulama, wawul ataf, in بالوالدين معطوف على إياه، معطوف على تعبدوا إلا إياه. Hati niya laung sin manga ulama, na, iyatap pa sin Allahu Ta'ala, pag-ubus ma'tuf, pikit sin Allahu Ta'ala, puas kaw mag-ibadat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, puas kaw diyaak sin Allahu Ta'ala magtawhid, bayta' sin Allahu Ta'ala, وبالوالدين إحسانا. Iban laung sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, diyaakan namu' kamu magmarayaw ha duwa maas niyu. Naam, puas sin pag-ibadat pikit sin Allahu Ta'ala, subay laung sin Allah, mag-ibadat kamu, magmarayaw kamu ha duwa maas niyu. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما. Bang abutan na laung sin Allahu Ta'ala in maas niyu, ina' niyu atawa ama' niyu, duun na kaniyu, ha lawman niyu, in kamu taga usaha na, atawa hambuuk dayn kanila, iyabutan kalaas dayn duun kaniyu, ha waktu in kamu taga usaha na, laung sin Allahu Ta'ala, فلا تقل لهما أف أو كلاهما. Hambuuk ayat laung sin, ayat ini bayta' sin Allah, الكبر أحدهما أو كلاهما. Imabut kanila in duwa maas mu ha lawman mu, atawa hambuuk kanila nawapat na, hambuuk di' miyabut duun ha lawman mu, in agi sin Allah, فلا تقل لهما أف. Ayaw kaw imiyan ha duwa maas mu sin uf. Unu in pagiyanun uf? Bang kaw daakan tuwan kumatul sadja in u mu sa salaggu'-laggu' na dusa. Amu laung mu aku sadja. Salaggu'-laggu' dusa yadtu manga taymanghud ha agama Islam. Mayta'? Hangkan hambuuk awn kissa manga taymanghud ha agama Islam, in usug ini. Laung kaniya hi ina' niya, utu' laung niya, iban-iba aku laung niya madtu pa bagay ku. Laung kaniya sin usug ini, laung niya, ya kaw ina', laung niya, mayta' aku sadja in daakun mu? In taud kami magtaymanghud aku sadja. In yadtu pagtawagun in hinang niya uf. Mayta' aku sadja laung niya, yadtu da isab siya biya' di, yari laung niya hi kuwan, mayta' aku sadja? Ha waktu yan taymanghud ibanan niya ina' niya, in agi niya kan ina' niya, ya ina' laung niya, ibanan ta kaw laung niya, sa' dihilan ta kaw waktu 30 minit sadja. Bang kaw laung niya dahun kumadtu pa bagay mu, ha lawm 30 minit di' kaw gumuwa', binan ta kaw ya ina'. Pagkadtu niya, iyatud niya ina' niya, ha upuun ta nakahupa in pag-istorya ina' niya iban sin bagay niya, pagkadtu niya puas sin 30 minit, nagpitu na siya biya' yan, way gimuwa' ina' niya, Minig siya, bininan niya ina' niya, pag-ig niya naaksidente siya. Subhanallah. Mayta' manga taymanghud, pasal in duwaa sin maas mustajab, labi na in ina'. Mustajab. Tu duwaa, di' sulakun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mustajabun sin Allahu Ta'ala in duwaa tu ini. Amu in pag-anu sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Laung sin Allah, Rasul sallallahu alayhi wasallam, tu duwaa mustajab. Sambakan sin Allahu Ta'ala, لا شك فيهن. Wayruun kaduda-duda, sambakan sin Allahu Ta'ala. دعوة المظلوم, duwaa sin tau iyanyaya. Bang mu sa iyanyaya, tabukun sin Allahu Ta'ala, way hijab, magtuy tabukun sin Allahu Ta'ala. ودعوة المسافر, iban sin manga duwaa sin tau musafir, nagtutulak-tulak. In manga ini sambakan sin Allah. Ini katu, ودعوة الوالد على ولده. Hati niya da'wa sin ama' madtu pa anak. Sa' ini manjuki lil umum, pa manga maas. Labi na in ina'. Duwaa sin maas, against kaymu, in yadtu mustajabun sin Allah. Ha waktu yadtu minig siya, naaksidente siya. Miyara sin hambuuk-hambuuk usug, biya' kaniya ama' niya manga taymanghud ha agama Islam. Laung kaniya sin ama' niya, "Ya utu'," laung niya, "di' aku," laung niya, "magrida," laung niya, "utu', sahingga," laung niya, "di' aku makadtu pa Makkah, hiduwaa aku pa Allahu Ta'ala in kakahinang mu kāku'." Pagduwaa sin ama' niya didtu ha Makkah, manga taymanghud ha agama Islam, miyustajab sin Allah, sa' duun in usug yaun na-paralyze. Kaingatan natu' na in kissa hi Arkam. Hi Akram. Hi Akram, manga taymanghud namu' ha agama Islam, salaggu'-laggu' maka natu' kapangadjian in kissa hi Akram. Hi Akram, manga taymanghud ha agama Islam, makusug mag-ibadat. Makusug mag-ibadat, ha time sugul pa siya. Bang maglasa kan ina' niya, landu' in lasa niya kan ina' niya, manga taymanghud ha agama Islam. Sa' waktu in siya nag-asawa. Ha waktu in siya nag-asawa. Ini manga taymanghud namu' ha agama Islam, patumtum kaniyu ha manga kamu taga-asawa, lapa in ginhawa-baran namu'. Ha waktu in siya nag-asawa, manga taymanghud ha agama Islam, narugaing in pangatud niya kan ina' niya iban sin asawa niya. Ha waktu in siya subul pa, a'zab, in siya marayaw ra kuman siya magmaas, ha waktu nag-asawa siya, nabaling na in attention niya pa asawa niya. Biya' da sin di kātu'niyu, bang kita mag-asawa, sumaan dumatung ha waktu humalga' pa kātu' in asawa ta dayn ha ina' ta. Subhanallah, biya' ini nangyari kam sampil awn waktu di' magsulut hi ina' niya iban hi ama' niya. Ha manga dugaing pa biya' yan, gapian niya pa ina' niya, sampil magsusung, magsusung in adlaw, sampil giyapian na hi Arkam, in asawa niya, dayn ha ina' niya, sampil naabut in waktu nakaig hi ina' niya ha lawm bāy. Naam, ha waktu miyatay man siya, masuuk siya matay, ha lawm sakratul maut. Ha lawm na siya sakratul maut, diyaakan na sin Nabi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam hipatalkin. In maana sin talkin, hangkan iyan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, لقنوا موتاكم. Laung sin Nabi, tulkina niyu, pabicharaha niyu sin la ilaha illallah, in manga amun manga manusiya' ha lawm sakratul maut. موتاكم. Way mayan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, لقنوا ميتكم. Tulkina niyu in patay. Bukun. In agi sin Rasul, tulkina niyu in muhdar al-maut. Amun ha waktu siya iyabutan na siya sin kamatay. Nagdara napas. Mayta', in hikmat salaggu'-laggu' di' manjari pa siya katabangan. Ha waktu ini adakala mayta' siya way nakabichara sin la ilaha illallah, awn sabab. Ha waktu hi Akram piyabichara siya sin la ilaha illallah, di' niya mabichara in la ilaha illallah, sumangka' in la ilaha illallah simud niya. Magtuy kaingatan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, awn namali'. Nasubu sin Nabi Muhammad sin ina' niya, "Ya Rasulullah, yadtu." Kiyadtu sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ina' niya, ya subu niya, "Ya kaw laung ya ina' hi Akram. Istoryahi kunu' aku kahalan hi Akram ha time in siya buhi' pa." Laung sin ina' niya, "Ya Rasulullah, hi Akram sarayaw-rayaw magmaas. Marayaw nagtataat, marayaw. Sa' ya Rasulullah," laung niya, "dimatung man in waktu nag-asawa siya. Sampil laung niya, ya Rasulullah, bang siya magdā pagkaun, andu' kailu masarap in pagkaun kaniya laung niya asawa niya iban anak niya, in kāku' laung niya bukun marayaw. Sampil laung niya awn waktu makapagkalu kami iban asawa niya, giyapian niya in asawa niya, sampil dimatung in waktu nakakaig na hadja aku ha lawm bāy, pasal sin pagtanggul niya asawa. Napaig aku ha lawm bāy, ya Rasulullah, pasal biya' yadtu. Wallahi laung niya, ya Rasulullah, di' ku siya maampun." Kiyublaan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. In agi sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Ya kaw ina' hi Akram, bang di' mu ampunun hi Akram, siksaun na siya sin Allahu Ta'ala sa siksa'-siksa' salaggu'-laggu'." Laung sin ina', "Wallahi ya Rasulullah, di' ku siya maampun." Na laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Pagka di' mu maampun hi Akram, in hinangun namu'," laung sin Nabi, "pagpatay niya, sunugun namu' in jasad niya." Pagka in ina' biyutangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala paglasa di' magkabugtu'. Hangkan kiyawa' in pagtawagun rahim, sidnatun minar Rahman, kiyawa' siya dayn ha kalima Rahman. In Rahman ulung sin Allah Ta'ala di' magkabugtu'. La inqita', di' siya magkabuntu'. Hangkan in lasa sin ina' di' magkabugtu' anak, minsan pa unu in hinangun sin anak. In ina' lasahun niya in anak niya, misan pa in anak niya di' magtaat kaniya, nagmaksiyat kaniya, sa' lumasa in ina' ha anak niya. Pasal in ina' awn lasa di' magkabugtu' biyutang sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu pagdungug sin ina' hi Akram, laung sin Nabi, "Sunugun namu' hi Akram." Timangis in ina', ampa sa imiyan, "Ya Rasulullah, mayta' isab," laung niya, "sunugun hi Akram?" Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Ya kaw ina' hi Akram, way mu kaingatan, bang hi Akram miyatay, ampa siya way mu siya iyampun, siksaun siya sin Allah sin salaggu'-laggu' siksa' narka' jahannam." Na laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Sunugun namu' siya adakala' kumuku'," laung niya, "in punishment niya ha lawm narka' jahannam." Timangis kailu in ina' hi Akram ampa siya imiyan, "Ya Rasulullah, wallahi, saksi' in Allah, iban sin ikaw, iyampun ku na," laung niya, "in anak ku hi Akram." Sampil in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, laung niya ha manga sahabat, "Kadtuan niyu hi Akram, babuhi' pa siya, pasahadatan niyu." Pagkadtu sin manga sahabat, ha lawang pa, diyungug nila na hi Akram imiyan, "أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." Pag-atud nila, kita' nila, amun sabab mayta' way nakapagsahadat hi Akram, pasal sin hinang niya ha maas niya. Kita' niyu way magtulkin, amun bang tau tulkinun mu in tau buhi'. Biya' sin magad kita sunna sin Nabi, katabangan ta pa siya, adakala' way siya nakapamung sin la ilaha pasal sin manga maksiyat nahinang niya. Biya' tu manga taymanghud ha agama Islam, amu in yadtu in kissa hi Akram, salaggu'-laggu', hangkan awn hambuuk usug rajul, biya' in ina' niya dayn ha Yaman. Dayn ha Yaman. Dayn ha Yaman, pipi niya, ina' niya makapanaw sa' biyalung niya ha taykud niya. Ampa siya miyadtu pa Kaaba, dayn ha Kaaba, dayn niya nagtawaf, ampa siya simuuk pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Laung niya, "Ya Rasulullah, unu baha'," laung niya, "kagantian ku na baha' in paghinang kāku' katan sin ina' ku?" Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "Napas mu sadja ha lawm hi ina' mu, di' mu kaya gantian salama-lama kaw di ha dunya." Subhanallah, manga taymanghud ha agama Islam, napas mu sadja. Biya' diin in hibal mu ha lawm sin tiyan mu, in sigpit hi ina' mu, di' makakulang marayaw, pag'ubus paglaggu' mu, di' mu na siya pag-addatan. Mas pahalga' mu in asawa mu dayn ha ina' mu, di' mu na siya pag-addatan. Mas mahalga' kaymu in manga bagay mu. Ha waktu ina' mu kiyalupahan mu in piyaglugtuan hi ina' mu. Ha waktu in ikaw limaggu' in kita' mu magdiril kaymu pasalubung hi ama' mu. Sa' ha time sisibi' pa kaw way pangannal mu, way mu kaingatan in sacrifice liyabayan hi ina' mu. Wayruun mu kaingatan sa' in Allahu Ta'ala record niya. In kahalan hangkan imiyan in Allah, وحملته أمه وهنا على وهن. Ya, siya sin ina' niya dayn ha kasigpitan harap pa kasigpitan. Dayn ha masigpit harap pa masigpit. Allahu Akbar. Pag'ubus hangkan na iyan sin Allahu Ta'ala ri, فلا تقل لهما أف. Ayaw kamu imiyan ha ina' niyu uff. Amun bang kamu adakun sin maas niyu kumatulinun niyu, ولا تنهرهما. Ayaw niyu laung sin Allahu Ta'ala ulak in duwa maas niyu. وقل لهما قولا كريما. Sa' laung sin Allahu Ta'ala, bichara kamu sin kabtangan lamma lambut. Bang kaw tiyawag, o ina', o ama', biya' kaw sapantun jumawab, nagtawag kaymu, nakura' mu sayyid. In agi mu, o, awn pag-addat, labi na bang ha maas mu, o ina', o ama', ubus iyan sin Allah, واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. Laung sin Allah, babaa niyu in janaha, in pikpik niyu, pikpik sin rahmat, babaa niyu ha duwa maas niyu. Hangkan nakayan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga fitan alamat sin masuuk in yawmal qiyamah. Laung sin Nabi Muhammad, in nakura' mahinang na bata', in bata' mahinang na nakura'. In pagiyanun sin Nabi Muhammad hadis yadtu, dumatung na in jaman masuuk na in yawmal qiyamah, bang in anak mahinang na ama', in ama' mahinang na anak. Pasal in anak tau sana, yaun niya ha lawm in maas niya, ulakan niya na in maas niya, pag'ubus biyanun niya in pikpik niya, biya' sapantun, piyag-aabbu niya in pikpik niya, tawagun niya ama' niya way pag-addat. Kiyalupahan niya in katan sin manga liyabayan, katan sin maas niya. Biya' diin in pagtaat niya. Bang maabut na kaniya in maas niya, kalas na in duun, malaat siya umipat ha maas niya. Hangkan in manga satru' bang magmaas in manga ina' nila, ipa-ipat sila ha manga agency didtu ha manga US, di' sila ipatun. Pagka in agama Islam, waktu mu na manungbas, misan da kuman hinangun mu in katan, makatungbas kaw ha maas mu. Misan nakawi' mu, di' mu sila katungbasan, hinangun mu in katan, tungbasan unu in hinang nila kaymu. Makuyag kaw bang yaun sa lawman nila. Bang kaw makuyag kaw bang yaun sila ha lawman mu. Pasal dayn duun na waktu magtungbas kaw kanila. Pag'ubus laung sin Allah, وقل رب ارحمهما. Gam laung sin Allah pamungan, رب ارحمهما. Kaulungi ba ya Allah in maas ku karuwa. كما ربياني صغيرا. Kaulungi in duwa maas ku ya Allah. Biya' sin pagpalaggu' nila kāku' dayn sin hasibi'-sibi' pa aku. Subhanallah, in manga yadtu, manga taymanghud, piyatumtum kātu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan nakayan in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan na manga kahadisan sin isab kabakan mu, naasubu hi Ibn Mas'ud in Rasulullah, "Ya Rasulullah, أي الأعمال أفضل؟" Unu laung niya in amal sarayaw-rayaw laung niya, ya Rasulullah? Laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "الصلاة على وقتها لميقاتها." Laung sin Rasulullah, magsambahayang kaw waktu niya, ha waktu sin miqat niya, magsambahayang kaw waktu, amu yadtu in sarayaw-rayaw. قلت ثم ماذا؟ Ubus unu pa ya Rasulullah? Puas sin sambahayang ha waktu. Laung sin Rasulullah, "البر الوالدين." Iban magmarayaw karuwa maas mu. قلت ثم ماذا؟ Unu pa ya Rasulullah? Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "الجهاد في سبيل الله." Naam, hangkan na in hukuman minsan pa jihad. Bang in hukuman sin jihad ini fardu kifaya, bukun siya fardu ain. In hukuman niya di' kaw manjari magjihad bang wayruun labay ha maas mu. Hangkan in usug nangasubu siya pa Nabi Muhammad, "Mabaya' aku ya Rasulullah magad magjihad fi sabilillah. Kaingatan ku in kalabbihan sin mahinang shuhada. Kaingatan ku in kalabbihan sin matay parang sabil. Mabaya' aku madawhat in fi sabilillah." Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "أحي والداك؟ Buhi' pa in duwa maas mu?" "نعم يا رسول الله." Laung sin Nabi Muhammad, "ففيهما فجاهد." Kadtu kaw pa duwa maas mu, pagtaati sila karuwa. Al-jihad. Naam, bang in hukuman niya fardu kifaya, di' kaw manjari magjihad bang wayruun labay baid ha maas mu. Except bang in jihad fardu ain. Kalagihan na, jumatu na tuud siya. Naam, biya' yadtu manga taymanghud ha agama Islam. Hangkan in hambuuk usug napatangis niya in ina' niya, iban in ama' niya, in agi kaniya sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, "فارجع فأضحكهما كما أبكيتهما." Laung sin Rasul, kadtu kaw pa duwa maas mu, piyatangis mu sila, pauyuma sila biya' sin pagpatangis mu kanila. Manga taymanghud namu' ha agama Islam, yadtu in panghindu' sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hangkan maka-ajaib ha waktu natu' ini bihaun, manga taymanghud ha agama Islam, wayruun na pag-addat ta maas ta. Nasabbut sin Nabi Muhammad in hadis ini, sa' in hadis ini jimajatu na jaman ini. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, إن من أكبر الكبائر ذنوب. من الكبائر ذنوب. Pinakamalaggu' dusa, إن من أكبر الكبائر. Dayn ha manga malaggu', dayn ha manga dhunub. Malaggu' dusa laung sin Nabi, أن يلعن الرجل والديه. Amun la'napun sin usug in maas niya. قيل يا رسول الله. Biya' diin in lupa ya Rasulullah? Nasubu in Rasulullah. Biya' diin in lupa ya Rasulullah? وكيف يلعن الرجل والديه؟ Biya' diin in lupa ya Rasulullah, la'napun sin usug in ina' niya iban ama' niya? Biya' diin in lupa pagla'nat niya? Laung sin Nabi Muhammad, يسب الرجل أبا الرجل، فيسب أباه، فيسب أمه، ويسب أمه. Laung sin Nabi Muhammad, amun bissaraan sin usug mangi' in maas sin dugaing usug, gumanti isab in dugaing usug bissaraan in maas niya. Kaingatan niyu na sa in pagiyanun ku manga taymanghud ha agama Islam, expression sa ngi'-ngi'. Amun lapayun in awrat sin maas, pag'ubus gumanti isab in hambuuk, ha waktu yan liyanap mu in maas mu. Biya' yan manga taymanghud namu' ha agama Islam, hangkan na dayn ha tū katambulan sin batu, tū katambulan sin batu, nakaig sila, nagbichara sila sin amal nila, hambuuk dayn ha tū, in agi niya, "Ya Allah, in aku biya' di aku maglasa maas ku karna' mu. Ya Allah, di' ku laung niya pagpakaunun muna in anak ku iban asawa ku, sahingga laung niya makakaun hi ina' ku iban hi ama' ku. Ha waktu nagdara aku sin pagkaun iban gatas ku, nakahadir iyabutan ku hi ina' ku iban hi ama' ku natutug. Wayruun aku minig, nagtitindug da aku, ya Allah, in anak ku iban asawa ku nagtatangis na sin habdi' nila. Sa' way ku sila piyakaun, tiyagaran ku hi ina' ku iban hi ama' ku, pakaunun ku sila muna, karna' in yadtu mabaya' ku sila hurmatun muna karna' mu. Bang ya Allah, hininang ku ha sabab mu, ha karna' mu ya Allah, pahibala laung in batu." Himibal in batu sampay nakaguwa' sila katu' ha lawm sin batu, kiyatabunan sila. Yadtu manga taymanghud namu' ha agama Islam, hangkan na in kitaniyu manga ina', pangayuun namu' ha ina' namu' iban sin manga ama' namu', andu' kailu, manga ina' namu' iban ama' namu', kamaya' sadja kamu magduwaa ha manga kaanakan niyu, misan nakarusa in kaanakan niyu, ayaw kamu duwaa mangi' kanila kasi in Allahu Ta'ala mustajabun in duwaa niyu. Hangkan in manga kaanakan magkangi'-ngi', bang sila duwaa na sin maas nila, magtuy mustajabun sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala, misan way piyagturan hi ina' mu iban hi ama' mu, once piyaruwal mu sila, mustajabun sin Allahu Ta'ala. Hangkan in agi sin Nabi Muhammad hadis, laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, رضا ربي رضا الوالد. In rida laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabakan mu laung niya ha rida sin duwa maas. Laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, وسخط ربي في سخط الوالد. In dugal sin Allahu Ta'ala, kabakan mu ha dugal sin duwa maas mu. Bang mu piyarugal in duwa maas mu, rugalan kaymu in Allahu Ta'ala. Ha waktu rumuwa in ina' mu, mustajabun sin Allahu Ta'ala. Hangkan na jaman yadtu awn kita sin hambuuk sahabat babai, awn yaun kiyubul, in kiyubul yaun upat da in miyagad kaniya nangubul. Kiyublaan siya mayan nangubul, in upat da in miyagad. Ubus siyuuk niya, iyasubu niya, "Ya kaw," laung niya, "mayta' upat da in miyagad nangubul ini?" In agi sin manga upat nagdara sin kuwan yaun, sin kafan yaun laung niya, "In kami," laung niya, "biyayaran sadja kami, parahun kami sin mayat ini." Bat malaingkan laung niya in tagdapu ini amun laung niya maas babayun. Biya' diin hambuuk sahabat iyasubu niya in babai. Ya kaw laung niya ipun sin Allah. Mayta' laung niya in kubul ini nangubul upat da in miyamagad. Mayta' laung niya ikalima kaymu. May unu laung niya in kahalan sin tau ini. Ubus ini niya imuyum siya. Ampa niya iyan, ya kaw laung niya ipun sin Allah. In aku laung niya ina' sin miyatay yaun. In miyatay yaun laung niya baytaun ta kaw tuwan, in siya laung niya bukun marayaw in hinang niya dii ha dunya. In agi niya kāku', ya ina', bang aku laung niya matay, ayaw mu bayta' ha manga manusiya' in aku miyatay na, pasal wayruun dumuwa kāku' in aku mangiaddat. Mangi' aku laung niya ina' addat, wayruun dumuwa kamu. Sa' laung niya ina', pangayuun ku tuud kaymu laung niya bang aku matay nandu', angkata laung niya lima mu pa taas langit. Ampa kaw imiyan, ya Allah, kaw laung in anak ku, biya' sin pag-ulung ku kaniya. Ha waktu yadtu manga taymanghud ku, kiyuyagan in ina'. Sampay liyangkat in ina' niya, ya Allah, kaw laung in anak ku, biya' sin ulung ku kaniya. Naam, dayn ha manga mustajab du'a amuna in du'a sin ina'. Hangkan na ini manga taymanghud namu' agama Islam, di' kalimbangan sibuan in paglasa sin ina'. Di' kalimbangan. Hangkan na minsan hambuuk kissa, jimatu ini kissa bukun dayn ha manga Muslim. Awn usug ini, nakakinam siya, awn na siya anak. In katan sin manga nagpakaasawa, ay maksud nila bang magpakaanak, labi na bang sila makaanak usug, landu' sila makuyag. Ha waktu baytaan siya, tuwan, magkaanak kaw laung niya usug. In kuyag niya miyadtu siya pa hospital, excited siya kakitaan in anak niya. Pag-atud niya sin anak niya, manga taymanghud ha agama Islam, landu' in hansam sa' kulang, wayruun taynga. Naam, sampay limaggu' in anak niya, paglaggu' sin anak niya naka-school na marayaw in pag-school, nahinang summa cum laude, nahinang honor. Sa' kailu tuwan, bang mag-apply, nahinang di' pagtabukun. Mayta'? Pasal in kahaw, in majority sin manga manusiya', in sila mabasag sila mang-criticize. Bang awn kasarian mu misan pakawan, sa' bang awn kasarian mu misan kumingat di' kaw kaun. Ha waktu ini bang muwi' na tuwan in usug yaun, magtangis siya, wayruun tumabuk kaniya. Hi ina' niya iban hi ama' niya yadtu ha kid, ha kid di' magpabistu, timatangis da isab miyamagad kaniya. Timatangis. Sampay yaun liyawagan na siya taynga bang hisiyu in maka-donate. Wayruun mabaya' mag-donate sin taynga, misan in kawanan matay na in kaluarga niya, di' donate in taynga. Aw punta dimatung in waktu nakalag sila taynga, piyag-donate kaniya. Ha waktu, biyutang na in taynga niya, landu' na in kuyag niya, limandu' in hansam niya, nakakagukan in kumpani, nakahinang na siya dugaing hula'. Pag-ubus dimatung in waktu pila tahun iyan na siya ama niya, utu', uwi' na kaw laung niya, ina' mu nawafat na. Pasal ha Christian, bang kaw matay in bar mu pa kaw, iyabutan niya pa ina' niya, pag-uwi' niya, diretso madtu siya pa morgue. Pag-atud niya kan ina' niya, diyagan niya, giyulgul niya ina' niya, siyapu niya in bayhu' ina' niya, sampay pagsapu niya, pag-atud niya sin taynga ina' niya, wayruun taynga. Laung niya, ya ama', mayta' laung niya hi ina' way taynga? Laung kaniya sin ama' niya, utu', wayruun laung niya mabaya' dumihil laung niya sin taynga. Misan pa in kawanan sin kaluarga nila matay na, bat malaingkan laung niya hi ina' mu alasa niya kaymu, atas laung niya dihil niya in taynga niya para kaymu. Biya' ha yan in paglasa sin ina'. Biya' ha yan in paglasa sin ina' maas ha manga anak nila. Atas dihil niya in taynga niya karna' anak niya. Hangkan in Allah Subhanahu wa Ta'ala piyatumtum niya kita in kahalgaan sin maas natu'. Hangkan habang buhi' pa in maas natu', subay natu' paglugtu-lugtuan sila. Mag-ibadat tuud kitaniyu, magtaat kitaniyu maas natu' habang buhi' pa sila. Hangkan na laung sin Nabi Muhammad, nasubu siya, "Ya Rasulullah, bang miyatay na ina' ku iban hi ama' ku, makapagtaat pa aku?" Laung sin Nabi Muhammad, "Huun, bang miyatay na ina' mu iban hi ama' mu, makapagtaat pa kaw. Ayaw mu bugtuwa in parsugpatan hi ina' mu iban hi ama' mu dayn ha kaluarga hi ama' mu iban kaluarga hi ina' mu. Sugpata in kaluarga hi ina' mu iban hi ama' mu, iban sampay bagay hi ama' mu iban hi ina' mu, magmarayaw kaw. Unu in amanat hi ina' mu iban hi ama' mu, bini niya kaymu subay hinangun mu ha waktu in," laung sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Minsan sila miyatay na, nakapagtaat da kaw masi kanila. Yan manga taymanghud namu' agama Islam in kahalgaan. Hangkan na in manga sahabat landu' maglasa sila manga maas. Labi na in Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Minsan hadja hi Halima Sa'diya, in siya ini dayn ha radaa, piyagkaduruan niya. In siya ini babai murdi'a. In siya ini babai murdi', pagduduruan. In Nabi Muhammad liyalasa siya. Bang siya pagkakita' sin Nabi Muhammad, atas iyun sin Nabi Muhammad in badju' niya, ipagkubul niya, paglingkuran hi Halima Sa'diya, ina' niya ha duruan. In Abu Hurairah bang maglasa na grabe maglasa maas. Liyasa niya tuud hi ina' niya, sa' waktu ini tuwan di' niya kasabaran in kabtangan hi ina' niya ha Nabi Muhammad. Magpakakabtang hi ina' niya pasal hi ina' niya kafirat. Hi ina' niya makakabtang ha Nabi Muhammad bukun marayaw, sampay dimatung in waktu timatangis hi Abu Hurairah radiyallahu anhu, "Ya Rasulullah, hi ina' ku laung niya magkabtang siya bukun marayaw kaymu, di' ku pagkasabaran ya Rasul. Magpakasambag aku laung niya." Magtangis hi Abu Hurairah, ampa siya imiyan, "Ya Rasulullah, pangayu' ba laung niya ina' hidayat pa Allah." Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Ya Allah, hidayat ini na hi Abu Hurairah." Sampil hi Abu Hurairah, pag-u sin duwa sin Nabi Muhammad, pag-uwi' hi Abu Hurairah, madtu pa bay, pag-atud niya sin lawang, tambul in lawang sin bay nila, pag-ubus pagkita' hi Abu Hurairah, awn magkatingugduk tubig, pag-ukab sin ina' niya lawang, diyungug pag-atud niya kan ina' niya, naghihijab na ina' niya, ampa siya imiyan, "يا أبا هريرة، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله." In kuyag hi Abu Hurairah, timangis siya, "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, ina' nag-Islam na, ina' nag-Islam na." Laung sin Nabi Muhammad, "Magsukul kitaniyu pa Allahu Ta'ala, magsambahayang kitaniyu jamaa." Naam, biya' yadtu manga kahalan natu' manga taymanghud ha agama Islam, hangkan pangayuun namu' pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, kaulung in duwa maas namu', biya' sin pag-ulung nila kamu, andu' hidayati sila, hidayati sila pa buntul dan mu, mabaya' kami makasama namu' sila surga', ha surga' mu amun di' na kami magbutas iban maas namu', magsukul ya Allah, paghidayat mu kamu, andu' hidayati manga duwa maas namu', iban papagagada kami ha adlaw mahuli ha surga' mu, dayn ha manga ni'mat mu." وبالله التوفيق، وصلى الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم.